Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Kita akan lakukan ruqyah bayi data akurat insyaallah. Ini yang mendaftar adalah Ibu Titin Materni ya. Ibu Titin Materni. Beliau Ibu Titin Materni nanti bersama suami ya. Ibu Titin ini tinggalnya di Swiss ya. Titin 60 tahun. Keluhan baru nih Ustadz, kok aneh ya, saya tidur ngorok kuat tapi kok saya bisa dengar loh. Terus saya bahu sebelah kiri kok kadang-kadang ada yang kayak ada benda begitu. Oke, kemudian Muhammad Yunus nih suami beliau 62 tahun, keluhan sama di bawah perut yang kiri masih sakit tapi sudah tidak begitu bengkak. Kata dokter dia takut masih ada COVID. Oke, kemudian ini anak tolong ruqyah juga ya, di ruqyah. Ini mau ujian sekolah biar semangat. Ibnu Batuta, usia 10 tahun. Tadi malam aku mimpi dan ada yang mau ngajak hubungan intim tapi aku tetap nggak mau ya, ini biasanya tanda ada jin yang menyukai biasanya ya, dan berusaha untuk masuk. Kemudian aku ngobrol sama adik tentang mau berangkat silaturahim, kok jantungku berdekat-dekat kuat sama kayak dulu lagi, sama kepala belakang sebelah kanan merinding-merinding, padahal saya mau berangkat hari Jumat ini. Suami pun sekarang balik kayak dulu, tidur duduk di kursi tadi malam sampai jam 1. Tadi malam sampai jatuh. Tolong ya Ustadz, di ruqyah apa ada kaitan dengan gangguan jantung juga. Bismillah. Baik, kita akan lakukan ruqyah kepada Ibu Titin Materni dan juga suaminya Muhammad Yunus yang tinggalnya di Swiss. Bismillah. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna waliyallahu alladzi nazzala al-kitab wa huwa yatawalla as-salihin. Aynama takunu ya'ti bikum Allahu jami'an. Allahu 'ala kulli syai'in qadir. Allahu ya'lamuhum, Allahu ya'lamuhum, Allahu ya'lamuhum, Allahu ya'lamuhum. Syahadat kamu, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Minta sesuatu ke Allah. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Baik. Kamu jin laki atau perempuan? Laki-laki. Kamu suka sama Bu Titin? Ya. Baru kamu. Kenapa kamu kok mencintai, menyukai beliau? Saya cinta. Hah? Saya cinta. Kenapa kok cinta? Beliau cantik. Oh, ada jin laki-laki jatuh cinta. Beliau cantik? Ya. Oh, baru ya memang ya. Iya. Jadi kamu mencoba mengajak hubungan Iya. dan mencoba mengajak hubungan. Berapa kali kamu ngajaknya? Jangan pisahkan saya. Jangan pisahkan. Coba kamu lihat lagi Ibu Titin itu wajahnya. Hurimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghairillahi bih. Hurimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghairillahi bih. Hurimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghairillahi bih. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Gimana? Ayo semuanya keluar kalau gitu. Seperti itu. Sudah gak bagus lagi ya. Sudah, ayo jangan cintai beliau lagi. Sini semuanya dari kepala sampai kaki dibersihkan, sarang-sarang jinnya dihancurin, dibersihkan di Bu Titin. Fa'atallahu bunyanahum minal qawaidi fakharra alaihim as-saqfu min fawqihim wa atahum al-adabu min haitsu la yash'urun halakan min sultaniyah. Sarang-sarang jinnya dibersihkan Ibu Titin dari kepala sampai kaki, di tenggorokan dihancurkan semuanya, dibersihkan. Fa'atallahu bunyanahum minal qawaidi fakharra alaihim as-saqfu min fawqihim wa atahum al-adabu min haitsu la yash'urun halakan sultaniyah. Di Pak Muhammad Yunus, ini suaminya Bu Titin. Ya, dari kepala sampai kaki semua jinnya dibersihkan, terutama di bawah perut yang masih sakit. Ya, dibersihkan semuanya. Fa'atallahu bunyanahum minal qawaidi fakharra alaihim as-saqfu min fawqihim wa atahum al-adabu min haitsu la yash'urun. Ada jin naga berapa? Di atas
Di atas rumah ada jenaga. Berapa? Dua warna? Merah. Warna merah. Terus di sekitar rumah masih ada nggak? Hijau. Sama hijau. Ya. Ya udah. Semuanya di tubuh bapaknya ini berapa? Pak Yunus ini? 3. Tapi bukan naga. Bukan. Apa jenisnya? Biasa. Jin biasa. Oke, baik. Ayo semuanya ke sini. Di sekitar rumahnya, depan, belakang, samping, kanan, kiri, semuanya ke sini. Di tubuhnya Pak Yunus juga sarang-sarang jinnya semua dibersihkan dari kepala sampai kaki. Fa'atallahu bunyanahum minal qawaidi fakharra 'alaihim as-saqfu min fawqihim wa atahumul adabu min haitsu la yash'urun halaka anni sultaniyah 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 halaka anni sultaniyah. Ini anak angkatnya ini Ibnu Batutah. Lagi belajar ini Ibnu Batutah ini. Dari kepala sampai kaki. Ada jinnya enggak? Oh, jin keluar masuk aja semua ke sini, termasuk di kamarnya, di rumah yang ditempati semua ke sini. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Allah ala kulli syai'in qadir. Allah ya'lamuhum, Allah ya'lamuhum, Allah ya'lamuhum, Allah ya'lamuhum. Ala ya'lam man khalaqahu latiful khabir. Ibnu Batutah. Ada berapa jin tadi? Ada 2. Ada 2 jin. Jin anak-anak. Iya. Insyaallah. Baik, terangi ya Allah Ibu Titin, Pak Yunus, kemudian Ibnu Batutah, rumahnya, usahanya, semua terangi dengan cahayamu ya Allah. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Allahu nurus samawati wal ard. Allahu nurus samawati wal ard. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur. Total berapa semuanya? Iya, sekitar 300-an. Oh. Ini tahun ini lebih dingin Ustaz. Oh, tahun ini lebih dingin. Sekitar 300-an. Iya. Masya Allah. Di sekitar beliau masih ada jin-jin ini gak? Covid ya? Kaitannya dengan naga gak? Sudah kesini semua. Sudah kesini semua. Ada berapa tuh totalnya? Jin naga 2. Jin naga cuma 2 ya? Ya. Oke, sudah yuk. Total kalian berapa tadi? Lupa aku. Sekitar 300-an. Total jin 300-an. Semuanya syarat yuk. Asyhadu Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ayam tasawwurullah wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Baik, sudah? Dapat bekal semua? Silakan kalian semua ke masjid. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, kita cek lagi Bu Titin Materni, Pak Yunus, dan Ibnu Batutah. Apakah masih ada sisa-sisa jin atau sihir yang tersembunyi? Masih ada apa enggak? Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'in. Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'in. Allah ala kulli syai'in qadir. Allah ya'lamuhum, Allah ya'lamuhum, Allah ya'lamuhum, Allah ya'lamuhum, Allah ya'lamuhum. Ala ya'lam man khalaqahu al-latiful khabir. Ala ya'lam man khalaqahu al-latiful khabir. Ala ya'lam man khalaqahu al-latiful khabir. Alhamdulillah kita telah melakukan ruqyah kepada Ibu Titin, Bu Titin Materni, dan juga Pak Yunus dan adik Ibnu Batutah. Mudah-mudahan sehat walafiat, dijauhkan dari virus, dijauhkan dari COVID, disembuhkan sakit-sakitnya, ya, dinormalkan kondisi badannya, terus rajin minum madu, apalagi katanya ini lagi musim dingin di sana ya. Rajin minum batu soda kalau ada, dan minyak zaitun. Ya, mudah-mudahan dengan begitu peredaran darah menjadi lancar, sirkulasi peredaran darah jadi lancar, sehingga kemudian akan dimudahkan urusannya. Demikian dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.